Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen tis 13 thegga-awen-id azal n xemsa les reportages d tegnatin nniḍen. Tadwilt n reportajat ɣef tudert neɣ tamɛict di tmurt n Leqbayel ad d-tawi ddurt-agi-ni ɣef lgaz, ar wanda yessaweḍ weḥric-agi, ar wanda ilaq ad yessiweḍ i taggara n useggas-agi n 2014. Ad d-nawi ɣef umaynut deg uḥric n registre de commerce, akken ara d-nawi ɣef wass agraɣlan n tmeṭṭut, neɣ la Journée internationale de la femme, ɣef lḥala n tmeṭṭut ar wanda tessaweḍ, akken diɣenni ad d-nuɣal ɣef ugeffur i d-yewten s waṭas di tmurt n Leqbayel, u ad tt-nfak i taggara s kra n tegnatin n tefsut i d-yewwḍen ɣer tewwurt n tmurt n Leqbayel. Qqimet-d yid-neɣ ihi ass n ssebt akken twulfem ɣef 8 n tmeddit neɣ 8 n yiḍ, akken ad twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel akked leqdic n tarwa-ines.